Belakangan ini, ayah sering ngeluh batuk dan sakit tenggorokannya yang gak kunjung sembuh. Sebagai anak, aku merasa prihatin dan ingin membantu. Aku pun mulai browsing di internet bagaimana solusi yang aman untuk masalah ini. Dan aku pun menemukan madu gurafit. Dari ulasan yang aku baca, madu ini punya khasiat, terutama untuk kesehatan tenggorokan dan meredakan batuk. Semenjak rutin minum madu gurafit, batuk dan sakit tenggorokan ayah reda dan rutinitas pun kembali lancar. Kamu bisa dapatkan madu gurafit di marketplace dan apotik terdekat.